Apak jan manjadi apak ayam. Ayam jantan gagah ndak? Cubolah caliak dek apak ayam jantan tu gagah. Bulu rambainyo panjang. Bulu kapaknyo bakilek, dari merah bacampua jo itam, kemudian bulu kuduaknyo bacampua jo putiah. Labiah-labiah ayam kuriak rembainyo taduang, ikua manjelo masuak padi, ya kan? Dalam nagari tujuah kampuang, adiak sorang nan tampaik ati. Apo nan dipantunkan urang? Ayam kuriak. Kukuaknyo balenggek, susuahnyo panjang, ranggahnyo sirah, nyo barwibawa. Anyo malompek ka ateh paga, nyo bakukuak. Ku, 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 u, u, u. Ayam batino tapangaruah jo kukuaknyo. Nampak dinyo ayam batino ko di ayam jantan nan gagah ko. Dapek jaguang ciek, pado paruiknyo alun baisi tu doh, anyo imbau ayam batino. Lah mandakek ayam batino ko nyo gareseh lai. Cir. Cir. Ayam batino ko lah marandah saduduak. Indak malapor ka Pak KUA doh, lah bagian sabadan. Akhianyo dek acok rayuan ayam jantan ko badan batalua. Lai sabana sayang laki tu ka awak? Ndak. Ayam di Tarusan, ayam di Duku, ayam di Ampiang Parak, ayam di Nanggalo, ayam di Padang, ayam di Banda Buek, ayam di Indaruang, ayam jantan, tu samo saparangainyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذة، يعني الموت. وقال أيضا: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه المسلم. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Kalau ndak tadanga, ibu-ibu payah se datang, ambo payah se mangecek. Lai tadanga, yo? Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Nurul Huda, sekarang namanya diperindah Ketua Dewan Kemakmuran Masjid. Nan biaso ko dewan kan DPR sajo. Kini kita muliakan pula Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Huda, Nagari Duku, Kecamatan Koto Sabaleh Tarusan, Kabupaten Pesisir Selatan, beserta seluruh beliau yang bekerja tulus dan ikhlas membina masjid ini, baik fisiknya maupun jamaahnya. Mudah-mudahan pengurus masjid ini diberi pahala yang berlipat ganda oleh Allah. Yang kita hormati kamanakan ambo, wali nagari. Sabab inyo se nan bamamak ka ambo. Salainnyo babuya. Barati kamanakan ambo. Jadi ambo kok pai nan ka tibo ka Duku ko, tabang manumpu, enggok mancakam, ambo pai se ka rumah Ranggaik baliau. Auih tampek mintak aia, lapa tampek mintak nasi. Mudah-mudahan kamanakan ambo ko sukses mamimpin nagari Duku. Amin. Nan kito hormati anggota DPRD tingkat 1 Sumatera Barat, Ananda Muhayatul, aduh, namanya, Nak. Muhayat saja. Kaum muslimin, para jamaah, dalam usia muda, dia telah mengemban tugas yang berat. Sahari ko sajo tamasuak kini nan kaampek kali. Pila baa tu nak awak digaji rakyat. Karano itu, a nan tajadi di rakyat, jauah dituruik, dakek disilau. Mudah-mudahan karajo barek dan ditambah dengan pemikiran, dan tatap akan ado plus minus, puji upek dalam karajo kito. Maka ananda saya doakan menjadi anggota legislatif yang tidak saja beramal lahiriah, tapi bernilai amal saleh. Semoga dipanjangkan umurnya, diberkahi pekerjaan dan rumah tangganya, tapiliahnyo bisuak ciek lai. Amin. Ya Rabbal. Nan ka mamiliah tu ndak Datuak Marajo, nyo tingga di Padang. Nan ka mamiliah urang Duku. Di ma daerah pamiliahannyo lah siko. Nan ambo hormati Bapak Camat beserta seluruh orang-orang yang membantu beliau di kecamatan. Kemudian jamaah, mungkin tadi ado nan datang dari Ampang Pulai, ado nan datang dari, a namonyo lai? Nyo Tarusan Muaro Tigo mah, sasimpang a Batu Kalang. Tarusan Muaro Tigo, sasimpang ka Batu Kalang, dalam galak ati paibo, di tangan awak diambiak urang. Mudah-mudahan jamaah nan datang dari Ampang Pulai, Batu Kalang, Nanggalo, Pasa Tarusan, Kapuah kalau ado. Karena ado ndak nan dari Kapuah? Alhamdulillah. Sabanyak roda onda baputa kamari, sabanyak tu ananda diagiah pahalo dek Allah. Baa mangko jaleh di Ustaz namo nagari ko? Taun 80, ambo lah dibawo dek kawan ambo mangaji ka Ampang Pulai. Mungkin wali nagari ko taun 80 urang lahia. 5 taun lah. Alah mangaji. Jadi, namo nagari ko sampai ka sinan jaleh di ambo nan gadang-gadang. Surantiah jo batang kapeh, batang kapeh lubuak tampuruang. Basuo taragak lapeh, lah bacarai awak bamanuang. Ha. Yo. Lai sehat ibu-ibu, bapak? Lai, alhamdulillah. Ambo doakan semuanya sehat walafiat. Ado nan basuku Tanjuang? Lai, ha, tu kamanakan ambo. Ado nan basuku Koto? Ah, tu bako dek ambo. Ado nan basuku Malayu? Ah, tu bini dek ambo. Bab itu, bini ambo urang Malayu. Indak sado urang Malayu ambo babini dek itu. Istri ambo urang Malayu. Nah. Jadi, kita semuanya bersaudara. Lebih-lebih, kita ini sudah dilindungi oleh panji-panji tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Malam kini kito ndak mangaji doh. Manga, bacurito sajo, bara talok di ambo. Bisa ndak ibu talok ambo bacurito malakik jam 12? Di ambo ndak talok. Kalau mangaji ambo ka disuruah di Kabupaten Pesisir Selatan ko, ambo man bana. Bab itu, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, ndak mungkin si buto ka mambimbiang. Tu mangko awak bacurito se. Ado disabuikan dek urang DRS Rista Wardi, tu ndak cocok sabananyo. Karano ambo ndak pernah kuliah. Tamaik pesantren, lari ka Padang, dapek karajo. Ah, itu sajo. Tahun 83, baraja jadi mubalig. Target ambo, kalau ndak datang katib di musajik ambo, ambo bisa manggantian. Itu target. Tapi ternyata nyo undang di urang Ilia Mudiak. Masuak lo YouTube, nyo masuak di apak ko ka video. Ah, viral urang gaek. Jolong mandanga se takajuik ambo. Ah, kecek jamaah di RRI Padang, "Ustaz, Ustaz viral," kecek ambo, si viral tu urang padusi makai, ndak ambo doh. Indak si viral doh, Ustaz, viral. Ah, nan viral ko gocem. Urang-urang tingga jauah mananyo nomor telepon Ustaz ka ambo. Jadi, Ustaz masuak video tu, masuak ka YouTube, taulah urang-urang Minang nan jauah-jauah di pulau lain. Ternyata cerita beliau itu benar. Lah sampai ambo ka Papua, lah sampai ka Kalimantan, lah sampai ka Jawa Timur, lah sampai ka Bali, kini tibo di Batang Duku. Alhamdulillah. Itu saja wirid dimasuakan urang ka YouTube. Ya kan? Alo kecek urang, "Buya, tuntuak pambujuak Buya dek Allah tu mah." Bab itu, Buya dek kamatian bini. Kalau tamanuang-manuang sajo di rumah tu, eleh Buya sudah tu je. Nabi Muhammad dulu kamatian bini, nyo bujuak dek Allah pai Isra Mi'raj ka langik. Buya kamatian bini, dibao dek Allah wirid kamari pai. Ado nan aneh pertanyaan urang, Bu. "Ustaz, iyo, bara sio pesawat ka Papua tu?" Ayo, ndak tantu dek ambo tu. Tapi Ustaz sampai ka sinan? Iyo. Cuma ambo kirim karatu panduduak ka urang mintak mangaji, karatu panduduak anak ambo cek untuak mangawani. Atu lah tibo se tiket, kecek. Iya kan? Jadi, harago tiket tu sampai kini ndak pernah tahu berapa. Iya kan? Ini kalau untuk ni. Kalau anggota DPR, pai lai tu jaleh tiketnyo tu. Iya kan? Jaleh bara uang jalannyo. Kalau kami ustaz ko, indak, Pak. Tu mangko namonyo ustaz. Untuang sayuik tapi dapek. Kalau guru ndak ustaz doh, ustaz. Tanyolah jo Pak Tamsir Tamar. Beliau jebolan tarbiyah MTI Tanjuang Alam Ampek Angkek. Ya kan? Ustaz tu kaum muslimin pakai Z. Ustaz artinya guru. Tapi kalau ustaz tu ndak bahaso Arab, untuang sayuik tapi dapek. Beko nyo agiah lah kama sudah ngaji kan. Ini bapak-bapak. Tadi lah nyo bao raun, nyo bao mah. Antah kok nyo potong lo jo biaya makan tu, antah lah, nah, ya kan? Tu tasarah ka inyo, ya kan? Lai ndak potong lo? Indak. Ya kan? Nyo potong lo baliak biaya hotel, kan? Tu ndak jaleh. Tu tasarah ka inyo tu. Kaum muslimin, para jamaah, kalau ambo mangaji, kaji ko lah disampaian dek buya-buya sajak dulu. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Di duku ko ma nan manih tabu, di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Iya kan? Iyo ndak? Malo ka indaknyo ujuang tabu mah. Ah, tapi ado ciek. Ka ambo kecekan. Kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Ha. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya Rabbal. A ujuang tabu nan ka kito tanam kini. Hijrah dari sagalo macam pekerjaan nan buruak ka nan elok. Karena berdasarkan hijrah Nabi yang berhasil itulah, maka tahun Islam dihitung kaum muslimin menurut hijrah Rasulullah. Bukan menurut lahir, bukan menurut beliau diangkat jadi nabi, tapi menurut hijrah beliau ke Madinah. Kalau kiro-kiro kito etong jo lahia Nabi, pasti namonyo tahun miladiah. Kalau dietong dek urang Islam, tahun Islam ko jo tahun pengangkatan beliau jadi nabi, pasti dinamoi tahun nubuah. Tapi ternyata namanya tahun Hijriah. Kenapa? Ada kelebihan tersendiri dalam hijrah tu. Ambo contoh sajolah, ambo lo deh. Kok indak ambo hijrah dakeknyo, Pak. Dari ma? Dari Baso ka Padang. Padang tu Kabupaten Agam, Baso tu Kabupaten Agam, Padang ibu kota Provinsi Sumatera Barat. Sampai kini 25 ribu se otonyo, Pak. Jadi kalau ado pitih 50 ribu, ya kan? Atau bisa awak pulang baliak ka Baso tu. Iko minta sadakah sajo awak di jalan untuak mambali nasi. Bisa, Pak, 50 sajo. Bisa. Atau dakek. Tapi hijrah yang dekat itu membawa kemenangan. Nah, kemenangan apa? Yang pertama, ibu-ibu, kalau awak barangkek dari kampuang, Pak, itu aka ko jalan. Iya kan? Tapi kalau bakapusu di bawah katiak urang gaek, eh? Atau ndak jalan kincia-kincia, ele awak ni. Ya kan? Jadi kalau ado anak apak, ibu nan ingin hijrah ka pai marantau, jan dilarang. Padia sajolah, labiah-labiahnyo bujang. Kalau dapek dipantuninyo ka pai, karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Dek ayah lai talok jo ka sawah baru nak. Dek ayah lai talok jo ka lauik baru nak. Pailah marantau. Suruah anak tu pai. Agar apa? Agar dia bisa beradaptasi dengan yang lain. Kaum muslimin, kalau inyo di rantau tu dapek jodoh, dapek inyo ka urang nan ka bini tu urang Australia. Ya kan? Jan ibu larang. Kalau dapek bini dinyo Australia, anak urang Australia, itu anaknyo pasti tinggi-tinggi. Nyo ndak ka batanyo doh, "Ah, pakan nasi kini, Cu?" Ah, ndak ka baitu. Pasti bahasonyo lain. Ya kan? Kalau siko kan itu, "Ah, pakan nasi?" Ya kan? Itu ndak ka batanyo. Bacampur bahasonyo jo bahaso Inggris. Kalau dapek di anak awak bininyo urang Arab, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, pasti iduangnyo co dasun tungga. Bab itu, iduang awak barek ka pesek, iduang urang Arab barek ka mancuang, asimilasinyo, co dasun tungga iduangnyo tu. Antaro pesek jo mancuang. Jadi, jangan dilarang anak. Yang akan diingatkan lai saakidah, lai saagamo, lai sakayakinan. Sekarang ndak masanya melarang-larang anak itu lagi, kecuali kalau dia akan mengerjakan yang buruk. Ambo, anak ambo nan nomor tigo, Bu, Cino bini. Ya kan? Anaknya sekarang pintar. Ya kan? Mangko cucu ambo, dek anak ambo ko itam, Cino ko putiah, tibo di anaknyo black sweet. Ah, ya kan? Black sweet nyo. Ah, iyo, Pak. Matonyo pitok jo, pinyo agak itam manih. Ah, ini, Bapak. Jan samo urang Tarusan ko se nikah. Pakan nasi ka pakan nasi, itu sajo itu. Jadi, ambo hijrah 2 bulan, dapek karajo di pabrik rotan. Ado baliau satampek tingga jo ambo dulu, baliau urang siko. Tapi baliau bujang-bujang lah di Padang. Namo baliau Pak Jamar. Ya kan? Kemudian ado adiak baliau Pak Zul di Padang nyo. Nan di kampuang ko Pak War namonyo. Ado adiaknyo padusi Emi namonyo. Tapi lah batahun-tahun ndak basuo dek ambo. Ya kan? A nan Pak Jamar ko lah maningga, sukunyo Jambak. Ndak jauah dari siko kalau ka sinan, nah, rasonyo. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Ya kan? Ah, kenapa kita bisa, bapak-bapak kaum muslimin, bersilaturahmi dengan orang-orang seperti itu? Karena kita pindah dari kampuang. Ambo yakin, Pak, kalau ambo ndak lari dari Baso tu dulu, ah, ambo yakin batani taruih sarupo ayah ambo, manyabik rumpuik kudo urang. Tu manarimo upah manyabik padi. Tapi tibo di Padang, dapek karajo di PT Arnak. Pak Zul urang siko tu, nyo bos di PT Arnak. Ah, ambo dilatakan karajo tu di masin cerken namonyo. Tu sapasang, Bu. Di masin tu ciek jantan, ciek batino. Ah, banyak urang nan ciek masin tu akhianyo nikah suami istri. Ambo ndak dapek doh. Bab itu, dipindahan ka Mangatam Manau. Iya kan? Ah, mako PT Armak tu kami tuka namonyo. Namonyo sabananyo Andalas Rotan Manufacture. Tapi dek karajo sinan laki-laki padusi sapasang, ah, kami tuka Armak. PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ah, itu. Nah, tu tahun 74. Ado ambo ndak dapek pasangan di sinan doh. Itu kadarullah. Setelah 2 bulan ambo mangatam Manau tu, dapek karajo di PT Semen. Tangkek ambo lai di karyawan, lansuang ambo dinikahkan dek induak ambo jo anak mamak. Ndak ado pacaran, ndak ado sagalo macam. Kironyo anak mamak ambo tu lah lamo ndak basuo, ndak tangguang rancaknyo. Iyo. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Manuruik mato ambo rancak bana. Mukonyo pauah di layang, bibia tipih asam saulek, bulu mato ramuik baririang, daguaknyo labah tagantuang. Iyo kan? Abuaknyo garitiang tangguang, galak bapiciang tu. Giginyo aluih-aluih putiah. Ambo nikahi inyo umua 21, ambo umua 24. Tapi baa lai, Pak, Allah manantukan 3 taun nan lalu, nyo lah dahulu dari ambo. Lai dapek dek Ibu pantun urang kamatian bini? Lai dapek? Bia den tunjuakan. Pantunnyo nagari siko, dari Bayang ka Talaok, iyo tu. Balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Ado ambo salah satunyo, Pak, sampai kini, "Ya Allah, masukkanlah istri saya ke dalam sorga, ya Allah. Buatkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah, dan pertemukanlah saya dengannya, ya Allah, di dalam sorga-Mu, beserta ibu saya, ayah saya, ibu mertua saya, bapak mertua saya, nabi dan rasul di dalam sorga Firdaus, ya Allah." Tu tiok ari ambo baco. Jadi ambo itu jo bini ambo andaknyo dalam surugo. Iya kan? Ibu-ibu harus baitu. Ya Allah, laki ambo nan kini jo lah nanti laki ambo di surugo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Kalau lalai nyo salat, ingekan. Iya kan? Oh, Uda, hijrahlah Uda, lai biaso Uda pamaleh sumbayang. Kini taun 1445 ko, hijrah lai. Rajin Uda salat, Da. Kalau indak bapisah kito di sarugo nanti, Uda masuak narako, ambo masuak sarugo. Ndak sampai ati ambo Uda masuak narako doh, Da. Bab itu, satiok ka baralek awak mamakai baju papa mama. Bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Si muncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lah pao kaduonyo. Kito suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Uda lai sampai ati, ambo se masuak sarugo, Uda masuak narako. Itu ndak badurako ka awak tu doh, Bu. Indak kareh kecek ka awak ka suami tu. Disampaian jo aia mato, salatlah Uda lai, Da. Kalau ado suami ibu nan lalai salat. Iya kan? Ha. Apak-apak baitu juo, kalau ado nan suko mamasang buntuik, ado nan suko bakoa, ado nan badomino, bataruah, ubah parangai lai. Lai tadanga dek Apak tu? Pak Ustaz, kami bataruah sabatang samsu, sagaleh teh taluanyo, Pak Ustaz. Tapi itu namonyo ndak bataruah napa, permainan itu malalaikan awak baibadat. Malalaikan kito baibadat. Nah, jadi hijrah tu pindah ka nan baiak. Jan pindah ka nan buruk. Sabab Nabi hijrah manang, Pak, tak kalah. Ini Nabi itu dengan orang Islam di zaman beliau setelah hijrah menang. Sampai Islam ke Bizantium, sampai Islam ka Romawi, sampai Islam ka Syria, di zaman Umar bin Khattab sampai ke Spanyol, taruih ka Inggris, tibo di Tarusan. Tibo di Baso, tibo di Payokumbuah. Islam itu menjelajahi dunia ini setelah Nabi hijrah. Kutiko baliau tu mamoto, Bu, ibu senyum. Ko masuak YouTube ko, Bu? Caliak dek ibu nanti. Kalau ibu buka pangajian nan kini ko, ibu nampak di dalam. Bisa ibu panggaan ka kawan ibu. Nak caliak den di kawan. Sangkek Ustaz Ristawardi mangaji di Masajik Nurul Huda Duku, den masuak video ko, caliak lah. Ha. Bisa dipanggaan ka urang kan? Jan bantuak harimau damam se kanai foto tu ndak, senyum. Ya kan? Tapi kalua video tu nanti lah sudah diedit dek apak ko, lah kaluanyo di YouTube. Jan lupo maantak jo tunjuak. Ado sirahnyo, sirah, tulisannyo subscribe. Ah, diantak jo tunjuak tu. Jadi royaltinyo mailia jo ka kami. Kini lah mulai mailia, Bu. Subscribe kami ko lah ampia 22 ribu lai. Alhamdulillah. Tu berkat ibu-ibu ka manonton. Ah, tu di-share lo video tu ka nan lain. Itu kita dapat pahala. Ado urang mangecek ka ambo, video ustaz ko banyaknyo bajak dek urang, Ustaz, jadi TikTok snack video. Bialah gitu. Kalau urang malagu, iyo nyo kaduan urang ko, di ambo ndak. Kalau dapek lo nyo razaki jo nyo mambuek TikTok tu, dapek lo mailia royaltinyo ka inyo, ambo bapahalo juo, cek. Lah mati ambo nanti nyo doanyo dek urang tu. Iko ambo dapek pitih dek mambuek video Ustaz Ristawardi manjadi TikTok. Banyak urang man-share. Ya Allah, ampunkanlah doso Ustaz tu, masuaklah nyo ka sarugo, cek. Amin. Urang manonton video ko, nama urang namuah mandanga kaji, Bu, seluruh dunia ko mah. Iyo apo ndak? Ah, tu mangko ado telepon dari Inggris bagai. Ah, kok sampai lo ambo ka sinan tu, Inggris, Melbourne, Nagari Sambilan. Lah ado telepon-telepon tu, pinta pabilo ka jadinyo, antahlah. Iya kan? Ah, iko kalabihannyo, kalau curito-curito nan ambo sampaian ko masuak ka HP. Iya kan? Ah, jadi viral urang gaek ko kutiko lah bauban. Kutiko bininyo lah mati. Bab itu, dilatakan iduiknyo ibu tu, ah. Ambo sudah mangaji ko, Bu, ah, siko kok baa lo iko ko. Ah, mintak foto sadonyo tu. Ah, kalau nampak di ibu mah tu, ah, tu cemburunyo. Ko udah den ko bafoto sajo induak-induak. Tadi di hotel sajo ambo makan pagi, di hotel di Pasar Baru, ya kan? Alah banyak se urang dakek. "Buya, Buya, nan di dalam HP tu yo," nyo caliak jo HP tu. Nyo caliak jo ambo tu. "Ayo mah," cek. "Foto ciek, Buya," cek. "Manga kalian bafoto jo urang gaek ko," cek. Tapi katuju jo di Pak Tamsir Tamar tadi, kalau gagah-gagah den dari Buya lah, cek. Tapi urang mintak foto jo Buya jo, den indak, cek. Ya kan? Yo, awak ndak viral mah. Ndak mintak foto urang. Kito lanjutkan. Jadi, hijrah itu, kenapa orang mau hijrah? Didasari tidak sembarangan, Bu. Orang akan mau meninggalkan yang buruk, akan hijrah kepada yang baik. Itu ayat pertamanya bukan hijrah itu, tapi iman. "Walladzina amanu wa hajaru." Sebab kalau kita lihat di zaman Nabi tu, Pak, urang nan hijrah ka Madinah tu rato-rato lah kayo. Tapi kekayaan ndak bisa dibawo, karano awak dikaja dek urang kapia Quraisy. Jadi, a nan dibawo ka sinan? Iman. Iman tu lai nampak? Indak, samo jo listrik ko. Ibu tanyoan ka sarjana S1 listrik, ado arus kuat, ado arus lemah. Tanyoan ka urang nan mampalajari di kuliah tu listrik, nan ma nan listrik, ndak bisa nyo manunjuakan. Listrik tu ndak pernah nampak. Kalau kita bentangkan kabel dua tu, kabel telanjang, tembaga itu ndak pakai kulit, ya kan? A nan pakai arus jo nan tak pakai arus, di mato samo se nampak. Tapi nan pakai arus, kalau kito resek, tinggi tegangannyo, nyo lantiang awak. Kalau kurang, lakek awak sinan. Tu tandonyo ado listrik. Ai ko baa mangko bisa suaro tadanga kalua? Karano ado arus listrik. Nan itu tu ado, itu bola, bukan listrik. Tapi ada kabel-kabel tertentu dihubungkan, hidup dia. Nan baputa ko, ado listrik. Kalau ndak ado listrik, ndak. Itu tandanya ada listrik. Makanya dia berputar. Ah, kenapa ibu-ibu datang ke sini? Karena ada iman. Walaupun ado ciek-ciek untuk sekadar menonton ustaz, eh. Tapi saya yakin orang banyak datang ini karena dorongan iman. Manga kamari ko ndak baiman? Kalau hanya sekedar untuk mendengarkan kajian, kalau cukuik di YouTube tu. Tapi apa yang tidak dapat? Nah, itu bedanyo, Bu. Ibu nan datang dari Duku, dari Kapuah kini ko, sajak ibu barangkek dari rumah tadi, sampai siko kini, sampai salasai ambo beko mangaji, sampai lo ibu-ibu pulang tibo di janjang, malaikat ndak baranti mandoakan. Amin. Tapi doanyo ndak mamintaan kayo doh, karano kayo tu takdir. Kaya itu takdir, Pak. Ndak bisa dibuek-buek. Didoaan urang kayo tu, "Ya Allah, urang kayo tu pancikik, ya Allah, bansaik lah nyo baliak." Ndak bisa. Ndak bisa. Takdirnyo kayo. Iya kan? Ndak bisa. Iya kan? Apa yang didoakan malaikat? "Ya Allah, berkahilah orang yang datang ke Masjid Nurul Huda tadi. Ampunkanlah segala dosanya, ya Allah. Maafkan kesalahannya. Dan nanti masukkanlah dia ke dalam sorga, ya Allah." Pabilo malaikat tu baranti mandoakan, setelah ibu tibo di rumah ibu beko. Kalau ambo setelah tibo beko di Padang atau di Batusangka. Cubo bayangan. Tapi ado kecualinyo. Ambo sabuik kecualinyo. Kecuali urang nan suko barutang, tapi ndak amuah mambayia. Atau ndak dapek doa malaikat tu doh. Kalau ado nan sarupo itu, kalua sajolah lai. Ya kan? Ndak dapek, walaupun dalam musajik kini. Jadi kaum muslimin, alah, ambo sampai lai. Kalau ado ibu jo apak nan pagaduah suami isteri, ya kan, anjuran ambo ciek sajo, jan carai. Nah, kalau kito pamberang bagaduah carai, nan taniayo anak awak. Iyo apo ndak? Ha, cubo ibu caliak. Nan carai ko se laki bini ndak beres, tu nan taniayo anaknyo. Mungkin ibu lah mandanga di YouTube. Jadi hijrah tu dijago sadonyo, rumah tanggo dijago. Hijrah awak dari pacakak ndak pacakak, dari pagaduah ndak pagaduah, dari mudah tasingguang saba. Sabab suami isteri ko samo jo ibu mamasak di dapua. Kalau ndak dikacau samba tu jo sendok, anguih sabalahnyo. Sapandai-pandai awak mangacau samba jo sendok, balangkang sendok jo kuali. Nan ka dijago, ah, kuali jan pacah, samba jan taserak, sendok jan patah. Caliak dek ibu, ndak usah urang kito contohan, puyuah. Ibu lai ado tahu buruang puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ah, indak tahu ibu. Asa lai manjawab. Jari puyuah tigonyo. Tu mangko puyuah tu indak barani mambuek sarang di ateh kayu. Nyo buek sarang dalam samak se. Karano kalau inggok ka kayu harus mancakam. Cakam tu jari tigo ka muko, ciek di lakang. Ah, jarinyo tigo nyo, baa ka mancakam. Kini pertanyaannyo lai, Ba mangko badan anak puyuah tu ketek, ikuanyo singkek, tabangnyo ndak tinggi. Ya kan? Itu karano induaknyo indak sayang ka taluanyo. Jadi induak puyuah tu, Bu, kalau lah sudahnyo batalua, nyo taluanyo ganjia tu. Kalau ndak tigo, limo, kalau ndak limo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan. Atu nyo lari sajo. Talua ko harus diarami, kok indak tu ndak manateh. A kato apak puyuah ari paujan, bini den ndak nampak. Ba maarami talua ko. Tu bapikianyo ciek lai, karano talua ko buah cinta kami berdua, ya Allah. Izinkan ambo maarami. Sambia maaram ambo imbau jo bini ambo biko kok lai pulang. Lah nyo mulai maarami talua ko dek puyuah jantan, Pak. Anyo imbau bini. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini tu. Siang malam tu. Sampai talua manateh bini dak. Di kalau baitu dak tadanga dek apak bunyi puyuah dalam samak, tu puyuah jantan tu. Jan apak bunuah. Sabab karajonyo maarami talua, bininyo lari. Tapi kalau ado tadanga dek apak bunyi puyuah, cu, cu. Aku puyuah batino tu, dah abih sajo lah. Karajonyo gilo balaki sajo. Lah manateh talua ko, lah baraja lo nyo tabang, batanyolah anak puyuah ko, "Pak, iyo nak, awak caliak buruang balam ado mama, Pak. Awak ma mama awak?" "Itulah nak, amang ilang dak tantu rimbo, mati dak tantu kubua, kama ka apa cari nak, saba sajo nak, apa kan lai." Ndak ibo, ibu mandanga ratok apak puyuah tu. Kama puyuah batino tu, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai. Nyo suko basilingkuh. Lah batalua lo jo laki baru tu, anyo tabang lah lai. Nyo tingga lo laki tu. Lakinyo ko lo maram. Iya kan? Anyo cari lo laki ciek lai. Jadi, ibu-ibu barumah tanggo jan ditiru induak. Kalau ado parangai salamo ko co itu, ubah lai tahun 1445. Sansaro anak awak dinyo. Awak badoso lo. Maninggalkan rumah tangga suami. Jan lai co itu, Bu. Ka pai mangaji ko sajo, ah. Ka pai majelis taklim ko sajo, ah. Ibu harus minta izin ka suami. Kalau ndak baduo pai. Dah. Urang tabligh akbar malam kini. Sia? Itu Ustaz Ristawardi tu, ah. Nan kalua di YouTube tu, ah. Anyo undang Ustaz Kalera tu ka duku dek urang kini. Ambo pai mandanga, yo. Harus saizin suami. Jan pai-pai se. Nan mukasuik ambo tu nan balaki. Nan tak balaki pai se lah. Harus minta izin kepada suami. Perempuan meninggalkan rumah harus menutup aurat seizin suami. Pak, itu nan ambo curitoan parangai induak puyuah. Ambo pitaruahan ka bini apak supayo jo injan maniru induak puyuah. Apak kan galak mandanga tadi. Akhirnyo apak lo den tintiang. Iya kan? Apak jan manjadi apak ayam. Ayam jantan gagah ndak? Cubolah caliak dek apak ayam jantan tu gagah. Bulu rambainyo panjang. Bulu kapaknyo bakilek, dari merah bacampua jo itam, kemudian bulu kuduaknyo bacampua jo putiah. Labiah-labiah ayam kuriak rembainyo taduang, ikua manjelo masuak padi, ya kan? Dalam nagari tujuah kampuang, adiak sorang nan tampaik ati. Apo nan dipantunkan urang? Ayam kuriak. Kukuaknyo balenggek, susuahnyo panjang, ranggahnyo sirahnyo berwibawa. Anyo malompek ka ateh paga, nyo bakukuak. Ku, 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 u, u, u. Ayam batino tapangaruah jo kukuaknyo ko. Nampak dinyo ayam batino ko di ayam jantan nan gagah ko. Dapek jaguang ciek, pado paruiknyo alun baisi tu doh, anyo imbau ayam tino. Lah mandakek ayam batino ko nyo gareseh lai. Cir. Cir. Ayam batino ko lah marandah saduduak. Indak malapor ka Pak KUA doh, lah bagian sabadan. Akhianyo dek acok rayuan ayam jantan ko badan batalua. Lai sabana sayang laki tu ka awak? Ndak. Ayam di Tarusan, ayam di Duku, ayam di Ampiang Parak, ayam di Nanggalo, ayam di Padang, ayam di Banda Buek, ayam di Indaruang, ayam jantan, tu samo saparangainyo. Asa lah maram bininyo, tu ndak ado nyo agiah jaguang lai. Nyo ndak pulang-pulang se lai. Ba mangko ndak pulangnyo ka rumah bininyo ko lai, ayam maram badan baamo, awak kuruih bulu tangga. Ndak katuju dinyo lai. Tapaso lah induak ayam ko baibo ati maarami talua. Jo buang-buang aia ditahan. Itu mangko ayam maram tu kalau turunnyo dari sangkak, itu kotorannyo gadang. Karano nyo tahan. Kalau inyo tiok sabanta turun, dingin talua, ndak manateh. Alah manateh talua tu beko, lah baraja lo anaknyo ko mangakeh, lah gadang, batanyonyo, "Ma, urang ado punyo papa, Ma? Ma papa awak?" "Itulah, Nak, saba sajolah. Mudah-mudahan basuo papa ang bisuak." Iya kan? Ah, basobok suaminyo ko di simpang jalan ka Mandeh tu, ah. Ah, kecek ayam batino, "Lah lamo na Uda ndak pulang, Dak. Ambo ndak mandandam ka Uda doh. Karano anak-anak ambo dari darah dagiang Uda. 20 ikua anak awak, Dak, tu lah baraja mangakeh kini. Kini pulanglah Uda baliak. Kito paliaro anak ko baduo yo, Dak. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, manungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum aia. Kito carian anak ko baduo yo, Dak," kecek ayam batino. Ndak ado ko nyo kaduan pangadilan agamo tu. Ah, kecek ayam jantan ko, nyo bae sarabab pasisia manjawek. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja lah, kurang aja. Ado di Duku ko urang jantan model itu? Ah, kalau ado, ubahlah parangai. Itu apak ayam tu. Babini panjang se. Di Duku babini, di Nanggalo babini, di Batu Kalang babini, di Ampiang Parak babini. Lai jo pasisia ko urang padusi, nyo pabini sajo. Atau apak ayam. Ado ciek lai. Lai ndak paham ambo caritoan? Kalau di rumah makan barek ka Padang, labiah-labiah di Bukittinggi, tu lah banyak rumah makan nan sambanyo itiak lado ijau. Di pasisia lah ado urang buek ko? Alah, alhamdulillah. Jadilah Sumatera Barat. Kini partanyaan ambo ka ibu, ba mangko itiak tu digulai ijau urang? Ambo salah manjawab. Ayo lamo bana. Itiak ko, Bu, ambo gubalo itiak disuruah dek biai dulu. Kami ka urang gaek nan malahian awak ko babiai. Ado juo ciek lai tetangga kami di Canduang tu baamai. Kalau siko apo? Ah, amak. Ado amak mungkin yo. Jadi, bia iko nyo suruah ambo gubalo itiak. Ambo paratian, itiak nan ambo gubalo tu 12, 12 ikua. Ambo tanyo ka baliau, "Bara nan jantan ko, Bia?" "Ciek no." Jadi, itiak ko labiah banyak lo bininyo dari ayam lo, kan. Ciek itiak jantan, bininyo 12. Kalau dicaliak, Pak, ndak ka picayo awak itiak ko babini 12. Bunyinyo se antaro tadanga jo indak. Kalau itiak batino, eboh kandang dinyo. Eboh kandang itiak batino. Labiah-labiah sadang batalua tu. Tapi walaupun bunyinyo baitu, bini 12, tagih. Lah sudah bini ko batalua kaduo-balehnyo, nyo tanyo, "Diak?" "Iyo, Da." "Alah sudah batalua?" "Alah." "Bara talua?" "10." "Ah, maram lah lai." Nyo ituang bininyo kaduo-balehnyo. Rato-rato bini itiak ko, Pak, palawan laki. Mungkin alek di bini, ya, bijak. Samo muncuangnyo jo peluru Rambo. Ah, keceknyo ka lakinyo, "Indak tahu ang, kecek ang maajan talua tu ndak padiah ikua den." Kini adennyo ang suruah maram je. Waang lah nan maram lai, cek. Ado bini apak nan cak itu. Tapi saba se, Pak. Dukuang se cucu kalua. Kalau ado bini model itu, jan barabo lo, Pak. Dukuang se cucu kalua. Tibo di lua didendang-dendang cucu ko. Kok ndak ado lah urang jak sari nenek ang ko den tingga. Apak itiak ko sabananyo nyo tiru se apak puyuah tadi. Ndak amuah bini maram, awak maram, tapi baa lo puyuah tu ciek bininyo nyo. Ai kan ko 12 kali 10, 120 tu ndak talok marami sorang lo. Anyo sarayoan manyarami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Ya kan? Nyo tarimo lo marami talua itiak ko. Iya kan? Lai manateh 3 minggu, indak karano talua itiak ko taba. 5 minggu engkau nateh. Lah kalua anak ko dari talua, lamo induak ayam tamanuang. Tibo kawannyo dari Solok, "Ah, tamanuang ka," dek awak cotok, ah, runciang dinyo picak. Urang Solok kan cak itu ngecek, manyabuik teh ko badatuih. Iya kan? Dicubo maaja anak ko mangakeh, liek amuahnyo. Inyo baranang. Lah baputa se induak ayam ko di tapi pamatang, anak ndak amuah mangakeh samo jo awak. Induak ayam salah kaparah, induak itiak ndak bataratik, apak itiak ndak batereh. Samo se kaduonyo. Nan awak batambah gaek, nan anak tadi batambah gadang. Karano indak awak nan marami talua, mamaliaro anak, akhianyo anak ndak tahu jo awak. Awak lah mulai gaek, lah banyak sakik asam urat, darah tinggi, kolesterol, rematik, ya kan? Saraf terjepit, macam-macam panyakik. Anak ko ndak mau tahu jo awak, karano awaknyo ndak dipaliaro sajak ketek. Ah, supayo jan mati se apak itiak jo induak itiak ko, nyo dabiah nyo gulai ijau di urang. Ah, itu sabab. Jadi, apak kalau ingin lo nyo gulai ijau dek anak, ah, tirulah parangai itiak. Laki bini ndak beres. Tu kaduonyo ndak beres. Bini itiak ndak beres, apak itiak ndak beres. Parah lo dari ayam lah. Jadi, nan ma nan ka kami tiru, Ustaz? Balam. Caliak di ibu, balam tu anaknyo, ikuanyo panjang, bulunyo rintiak di kuduak, muncuangnyo atau paruahnyo dan kaki jarinyo sarupo urek siriah. Sirah barasiah. Cuitu kaki anak balam. Panjang-panjang kukunyo, kuaik mancakam. Bunyinyo tigo gayo. Baa mangko rancak anak balam tu, Ustaz? Balam taluanyo kabatulan duo. Kalau lah maram balam batino siko, anyo unian dek nan jantan siko. Samo jo urang salat bajamaah baduo. Baa mangko nyo unian, baiko istrinyo ko badan angek-angek, nyo nak mangirai bulu. Paruik lapa, nyo nak makan, buang aia tasasak. Adek lakinyo siko inggok, ndak paralu nyo pakai WA. Nyo babisiak sajo. Ado nan takuyuahan. Siko yo takuyuah namonyo. Ado nan takuyuahan. Anyo gantian nan jantan ko nyo tabang lah. Pai ngirai bulu, buang aia ketek, makan. Ah, tu inyo lo inggok di sabalah ko lai. Suaminyo maram 10 ari. Cubolah Pak caliak balam tu. Iya kan? Pi jan didakek-i bana jo kamera tu caliak tu. Iya kan? Indak nyo tabang. Lah 10 ari lo beko, kecek suaminyo. "Tin, udah tasak ciek." Anyo ganti lo dek batino. 21 ari manateh. Baganti-ganti nyo maaja makan. Baganti-ganti nyo maaja tabang. Baganti-ganti nyo maaja babunyi. Iya kan? Atu mangko suko urang manjarek balam ko, Pak. Sabab balam tu rancak. Badannyo ndak sagadang marpati, tapi rancak dari marpati tu. Labiah-labiah sabanso balam jo, gak keteknyo, namonyo katitiran. Mirip balam, ketek, rancak lo lai. Karano nyo saiyo sakato suami istri. Mudah-mudahan tahun baru Hijriah ini membawa kemenangan yang gemilang ilang gemilang, baik di rumah tangga, baik di masyarakat, baik berkabupaten, berkecamatan, baik kita kaum muslimin bersaudara di rumah kita mencapai kemenangan seperti Rasulullah dan para sahabatnya. Amin. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak dek capek kaki tangan ambo. Bapak Wali Nagari, Bapak Anggota DPRD, Bapak Pangurus Masjid, alim ulama, dunsanak kamanakan ambo nan datang malam kini, ambo mintak dimaafkan lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Nah, bapantun ambo ciek lai di. Ah, pantun ambo lai. Dima jalan ka Batu Busuak? Ah, tu di tampek tingga ambo tu. Ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pulang lah lai. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.